Quella chì scucineghja, a cunniscite tutti. L'idea di mettesi à a cucina l'hè venuta viaghjendu à a tele. Allora, eccu, a so sala à manghjà hè listessa à quella di l'emissioni di tele. Compra pienu d'ogetti per scucinà, ma ùn sà più à chì ghjovanu. Vole fà listesse sosule chè nant'à e bisce, ma ùn hè mai cum'è nant'à a fotò. Quand'ella vi invita, avete sempre appena paura. Dice chì a cucina tradiziunale corsa hè troppu grassa è pas assez riche en fibres et en oligo-éléments. U sognu di a so vita, beie à Cyril Lignac, passà à Un dîner presque parfait è incuntrà à Vincent Tabarani. Vi rumpe e stacche cù i so macarons. Tutti i ghjorni vi sorte un cake salé, mette tuttu in farina, face parte di un club di cupcake è mette i so ritratti nant'à Facebook. È a pulenda, a face in tapas è ci mette u ketchup. Quella chì scucineghja? Ind'è ella, entrate cù l'appitittu, surtite cù a fame.